गुड मॉर्निंग कंसाग्रा। मैं हूँ आरजे सारा और आप सुन रहे हैं टीचर्स एफएम पर असेंबली नंबर 1। आज है 12 फरवरी 2021 और तिथि के अनुसार आज महासुद एकम शुक्रवार है। तो भाइयों और बहनों, आज की ताजा खबर यह है कि कल यानी 13 फरवरी 2021 शनिवार को हम मनाने जा रहे हैं वर्ल्ड रेडियो डे। जी हाँ, और आज का हमारा ये कार्यक्रम उसी विषय पर आधारित है। तो देर किस बात की, चाय की चुस्की और एक खूबसूरत मुस्कान के साथ शुरू करते हैं हमारी असेंबली नंबर 1 विद द सोलफुल प्रेयर। स्टे ट्यून्ड।
program, here we have our Honorable Broadcasting Minister, Ms. Nehal, with a special message for all our August listeners. Good morning, friends. It gives me immense pleasure to inform you that on the occasion of World Radio Day, that is 13 February, TGES FM celebrates this event's 10th anniversary and more than 110 years of radio. The day recognizes radio as a method for teaching individuals, for transporting data, and for promoting opportunities at global cultures. Every day, hundreds of calls are made to radio stations, mainly to share ideas and contribute to nationwide discussions. A lot of people listen to radio, primarily because it is affordable and hence making it the perfect platform to share ideas and discuss pressing issues. It brings people together, both young, old, rich, poor. Everyone can share their opinions and through that can create understanding and tolerance across communities and individuals. Radio has helped a lot of people in various matters such as education, entertainment, providing jobs, promoting business, and lot more. Radio is a source. Radio is a medium that adapts easily to critical situations. In current crisis caused by COVID-19, radio has again stood out as a medium that can inform everybody. Radio is so popular, and there are certain points which made radio so popular. Some of them are trust. Radio has always been a trusted source in critical situations. Next is local coverage. Radio listeners believe and they report that during COVID-19 outbreak, listening to their favorite radio station helped them to feel connected to their community and feel less stressed and anxious. Next is balance. Radio has provided an ideal equilibrium between up-to-date COVID-19 news and distractions from stress, anxiety, and financial worries. Radio is always evolving with the technology. DRM technology is the biggest move in this direction. Thus, I wish that you also acquaint yourself more with radio as a source of knowledge. Thank you. I'm sure all our listeners want to know more about World Radio Day. Worry not. Here we have a small interview brought to you by TJS FM to answer all your questions. Let's welcome interviewer Miss Helly and interviewee a well-known media expert Miss Wani. Good morning, everyone. I am Haley, welcomes you all in TGES FM. Tomorrow is 13th February. This day we celebrate as a World Radio Day. But why? Do we really want to celebrate this day? So many questions are there. So today we have organized one good interview with Miss Wani, who is media expert and very fond of our TGES FM. So Miss Wani, we welcome you. Let's begin the interview with very first question. What is the history of World Radio Day? And why this day celebrate on 13th February only? Can you please tell us? Definitely. Following a request from the Spanish Radio Academy, Spain proposed that UNESCO Executive Board should include an agenda item on the proclamation of a World Radio Day. With the affirmation from 91% of the worldwide broadcasting unions, the board recommended that 13 February should be announced as World Radio Day because on that day, United Nations Radio was established. Therefore, following this proclamation, we celebrate the World Radio Day on 13 February only. Oh my God! Miss Wani, you gave us such a great information. Now, our next question is,
why different themes are chosen every year? And can you please tell us what is the theme for this year? Yes, a good question. Generally, we notice that with every remarkable day proclaimed by the boards of United Nations, suggestive themes are attached. It is so because they creatively make our ordinary people about a particular day and its significance in contemporary world. As we can see that the theme of World Radio Day of 2020 was radio and diversity. As radio is a crucial medium to celebrate intercultural competence, that theme brings focus on the linguistic tolerance. The theme for 2021 is New World, New Radio. It emphasizes on the listener's new needs in this new normal condition. Okay. So, Miss Vani, in 5th generation, 5G, you know, right? Radio is still exist. Why? What do you think? Radio will always be favorite in any era? See, advancement in technology have given people more ways to access an increasing amount of information plus entertainment. But the craze for radio has never been on air since last more than 100 years. It is so because radio provides real-time information. It proves its worth in the times of emergency when phone lines are cut and networks are down. And I believe that the power of radio is not that it speaks to millions, but that it speaks to each of them personally. So, yes, its survival will never be on danger. Let me tell you, Miss Vani, you are giving us such a great answers. Last but not the least, many youngsters wish to be RJ, radio jockey. But why they want to be radio jockey instead of radio announcer? And please let us know what is the difference between radio announcer and radio jockey. Can you please tell? Yes, right. If we look at the scenario of Indian radio industry especially, then since the heydays of Akashvani, it has advanced a long way. And today, FM, like your renowned TGS FM and other private channels have instilled a brand new life to the radio industry. The boom has created thousands of opportunities for dynamic youngsters to be a radio jockey, an RJ as we call it. All the compeers of All India Radio are called announcers, but the compeers of private channels and FMs are called radio jockeys. They speak interestingly and informally. Because all those youngsters and you, Miss Helly, are taking part in this field, it fascinates youngers also. Therefore, radio industry is on the peak of its popularity still in 21st century. Thank you so much, Miss Vani. It was wonderful to talk with you. I hope our listeners also enjoyed this interview and got their answers too. So thank you to you all. We will meet soon again here only. Till then, have a great day ahead. Sayonara. हमारे स्टूडियो में अब समय हो रहा है न्यूज़ बुलेटिन का। नमस्कार, सुप्रभात। टीजीएस एफएम के समाचार प्रभात में आप सबका हार्दिक स्वागत। यह समाचार आप अवनी से सुन रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज की खबरें। जम्मू कश्मीर में 18 महीने बाद शुरू की गई 4G इंटरनेट सेवा। अहमदाबाद में दर्जी का काम करने वाले तेजस्वी विद्यार्थी नीरव वाघेला ने पड़ोसी द्वारा दिलाए गए लैपटॉप की मदद से की लघुग्रह की खोज। नासा ने भी इस स्थिति को सराहा। जो रूट ने अपनी 100वीं टेस्ट मैच में सदी फटकारी और बन गए यह सिद्धि हासिल करने वाले दुनिया के 9वें खिलाड़ी। भारत में इस साल प्रथम बार खाता वही के साथ नहीं बल्कि टैबलेट के साथ किया गया बजट का प्रस्ताव। इतना ही नहीं, इस बार जनगणना भी की जाएगी डिजिटल माध्यम से। भारत में 10वीं और 12वीं की परीक्षाओं की घोषणा की गई।
नोएडा में खुली माइक्रोसॉफ्ट की नई ऑफिस है चर्चा में, क्योंकि उसके इंटीरियर्स है ताजमहल से प्रेरित। आरबीआई ने बैंक दर नीति को अपरिवर्तित रखा। इसी के साथ आज के समाचार बुलेटिन समाप्त हुई। नमस्कार। मेरा जूता है जापानी, ये पतलून इंग्लिस्तानी, सर पे लाल टोपी रूसी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। इस न्यू नॉर्मल में मेरे दिल के साथ साथ अब मेरा जूता, पतलून, टोपी सब कुछ होगा हिंदुस्तानी। यही होगा हमारा नारा, इंडिया ब्रांड बनेगा हमारा। लोकल को करे वोकल, ग्लोबल बने। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, हर आरजे के लिए रेडियो उसका पहला प्यार होता है। रेडियो, one of the earliest media that connected me and you, that made us aware of the new horizons, is that friend that united nations into Vasudhaiva Kutumbakam. तो इसी के साथ चलिए सुनते हैं प्रेयर फॉर यूनिटी मिस मानसी की आवाज में। नमस्ते, मैं मानसी कंसागरा कॉलेज की छात्रा हूँ। कल वर्ल्ड रेडियो डे के अवसर पर टीजीएस एफएम ने ये जो विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया है, उसमें मुझे एक प्रार्थना प्रस्तुत करने का मौका देने के बदल मैं टीजीएस एफएम की आभारी हूँ। ये प्रार्थना का भावार्थ है समगच्छध्वम्, यानी कि हम सब साथ चले। समवदध्वम्, यानी कि हम सब की वाणी एक हो। सम वो मनांसी, उसका मतलब होता है हम सब के विचार और मन एक हो।
ऊर्ध्वं संवदध्वं संगो मनांसि जानता जानता हर रोज मैं आपको एक कोट सुनाती हूँ। तो आज का कोट है, हैप्पीनेस इज लाइक अ रेडियो स्टेशन, इट ब्रॉडकास्ट ऑल द टाइम। यू नीड टू लर्न हाउ टू ट्यून योर लाइफ टू रिसीव योर फेवरेट चैनल। तो इसी के साथ चलिए सुनते हैं पॉइंट टू सोचो फ्रॉम प्रेरणा मैम। रेडियो करता सबका मनोरंजन, बांटता सबको ज्ञान, सुनता सबकी कहानी, सुनाता मीठी वाणी। फिर भी न जाने क्यों लोग बदलते रहते हैं अपने फैशन और रेडियो के स्टेशन। बात कर दी कभी कुछ जानकारी की तो चल देते हैं दूसरे एफएम स्टेशन पर। विज्ञापन के रूप में बात हो लोगों को जागरूक करने की, फिर भी लोग ढूंढते रहते हैं वजह उसे नापसंद करने की। अगर सुनाता ज्यादा गीत सबकी पसंद के तो बन जाता है चहीता कभी भी कहीं भी। लेकिन जरा सोचो, गाना मस्ती धमाल ये भी कोई जिंदगी है क्या? कुछ सीखो नया, कुछ जानो नया, कर लो रेडियो के संग कुछ बातें ज्ञान विज्ञान की। दुनिया की सैर करवाता रेडियो, पर्यावरण का परिचय देता रेडियो। इतिहास और संस्कृति भी है रेडियो की विरासत। आखिर रेडियो भी तो है माध्यम शिक्षा का, है ना? तो दोस्तों, इसी के साथ समाप्त होती है आज की असेंबली नंबर 1। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टीजीएस एफएम बजाते रहो। Everyone, please rise for the national anthem. Assembly, सावधान। तव शुभ नामे